Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Murubbi ókkol, ziín decór baár kúle asó ba bútore asó, ze zeçé zeçé asó riya, ekkán sinta báfona gorónna. Añára aij foijjonto yó hoói nofarí de, ARSOr dase zibá neta hoór, hámaha uggúa zimmadar uwá táa foré toó. Zimmadar híba maincé decitte saiyére bálobaci fare fán. Decitte ye dase ibá bála manúic en hoói basi loi fare fán. Híbare fuain sáin foóñsai fare fán, tiañ foicá modot gorí fare fán. Héndilla uggúa honó manúic aijjó de siyára deháiyére, Abu Ahmod Zununi aifán aiyére de hotán hoiyé de nái. Aññí de asé Arkan sádin goríyum, aññí goríyum de. Héen hoiyére buk keri diyére honó manúic de aiccé de nái. Toi kissú kissú de asé midiya saladde manúice barbar loizaiyére jiníc yián honó manúic ó nodehái, honó neta yó nodehái, hondilla de asé híinor nam dóre de. Ze guruf óuk, híinor Ruáingalla gorédde óite ailé, hámaha muúntu aiyére, aññí fólana gurufor fólana neta. Aññí yó de asé endilla tuáñrálla wada didde, endilla zaiddiya. Decór mazé dec, añárar dec añára loibálla zaidde. Héen hoói honó manúice Allar loi wada gorí, honó manúic giyé de asé né? Nogilé, hotagán hoité, nogilé, ar tarár manúic íba honnúa nodekíle, toi maincé ki biccác goríbou? Toi kiyó hoibó, hánna gane de asé de, namokka de aní aní eçé muúntu di di, eén kiyólla goródde bazi ól. Ó midiya ola ókkol, tuáñre hoiyé né? Aññí fólana gurufor neta. Aññí de asé ARSOr neta. Aññí tuáñrálla wada didde. Tuáñráre de asé, aññí de asé, añár zan zetún asé etún yián salai zaiyum en hoói, tuáñráre endilla honó gobá sákki goijjé né? Nogoillé tuáñra iín eçé aiyére de asé hotábattára hodún dode, fólana yó asé, dosana yó asé, ei yó asé, beciccá, Mufi Sarkani hoódde moloiddúl goríyére hotá yó hoó, te kiyólla hoódde re, tólloi wada diyé né? Te zaibou buli hoó. Honnúa zaibou buli hoói tólloi wada diyé dé, haré diyé dé? Toi yían kiyólla hoó de? Decóittar muúntu tíaiyére hámaha, tíaiyére wada diya noforibó né? Kiyá honó ekkóta lussán óile, honó ekkóta óile, haré dóribo, han maincé goijjé de yían, añáráttu saá foribó toó. Añáráttu bisar di fara foribó toó, manúic íbaré. Tor maincé eén kiyá goijjé eén hoó. Eé? Yá hone goijjé, ARSO ye goijjé, ARSOr honnúa? Yían toó aá foribó hotá. Kiyá zimmadar táa foribó toó, duniyair muúntu yó añáráttu dahái fara foribó, ibá añárar zimmadar. Eén hoó. Ibá añárar fólana komandar, dosana komandar, ibá yá eén hoói duniyairé dahá foribó toó. Tuáñrálla endilla wada goijjé né ki? Hone goijjé dé? Tuáñra eçé nam kiyólla ano dé? Hoñcori dibálla ano dé né náki ar keéngoittó ano dé? Tuáñrare de tará de honódin no hoó. Añára tuáñrálla zan dibálla uiththí, honódin hoiyé dé asé né? Aitó buli, oitó buli ere hámaha neeliyére de asé, muúntu aitó noó ni? Eé? Eçé kiyólla hotá iín hoitó aiyó de hoóidde. Abu Ammar Zonuniye zeén wada goró, héen hoói tuáñró amin hoó, héen hoóiyeré tíaiyeré, tuáñráre héndilla hotá diyé de íba honnúa? Maincóttu híbare modot gorí fare fán, híbare de asé, honó ekkánot sommosiyot bazilé maincé giya uddár gorí fare fán, manúic íba honnúa? Siró Ruáingga óile hámaha, Ruáinggattú Ruáinggaye, Ruáinggattú Ruáinggare giya diya no foribó né, sáñt diya no foribó né? Ibá hoó. Hé? Honekkán mosibotot baijjé, ibá Ruáingga hoiyóre maincóttu súrai fare fán, honekkán gorí fare fán, muúntu aná foribó né? Ibá hoó. Kiyólla tuáñra endilla hítarar gá hítara, zar górot tene, keén gorér né, keén gorér, hánnan namok hoda eçé aní aní muúntu kiyólla dókai de? Tuáñrálla wada goijjé né ki ítara? Tuáñra decót góliyére, añára hámaha, añára decót añára góliyére de asé, tuáñrálla wada didde, añára zaiyére de asé, hámaha larái goijjúm bóli hoó, wada diyé de asé né ki? Hotá hoiyé de asé né, hone haré hoiyé de? Decóitta fura decóitta tó dehá no foribó manúic ibá. Ibá ki hotá? Hé? Yá ki, gawa, nuwa nuwa bou de asé, tuáñgoror bou de asé, soil sur gorí diyé fán. Zoli fán gai. Hé? Ibá ki hotá? Hoó, honnúa hondin aiccé de? Aññí inot zimmadar hoiyé hone aiccé de? Hé? Eén kiyá goró tuáñra? Yián tó bicí buzí no faillám manúic iín. Hánnan namok hoda hottú aní lombor hoddún tani aní eén kiyá goró hoóidde? Tuáñráre wada diyé de ibá honnúa, wada diyé de ibáre muúntu tano. Híbare muúmikká loiyó. Añár no goittó no hoóir. Híbaye, zibáye tuáñrálloi wada diyé, hotá diyé, híbare sóbi aní, ibáye manúic eén hoiyére de asé duniyaire buzái do, zanai do, baade de asé tuáñrattú híbare ki modot gorá foribó. Zodi endilla wada de dóile, to no de dóile, tuáñra íbar muúntu kiyólla ano de hín? Honnúa hoiyé de? E Mufi Sarkani. E moloi dóile lage, moloi naki forinne fuar dóile lage? Hottó diyé de íba wada toré, Arkanot zai larái goríbo buli ere toré hottó hoiyé de? Há? Honnúa hoiyé de, hone hoiyé de? Ura fúne fún maijja, gusó gus maijja, de asé, addi saile birbijja en goittó sódde na? Há? Tikka tikka matá di cúndor gorí, abar moloi sáb boi, hom gorí boi, sura. Kiré? Tuáñrar hotá dhoóñr dhoóñr gorí hoó buli, tuáñrar hal loi wada goijjé de, tuáñrar decóitta loi goijjé de na? Tuáñrar aijja faijja loi goijjé de na? Naki tor loi goijjé de? Há? Manúic íba tó yián tó zan loi kélaitó zaibo de, aññí yó Allar waste, aññí endilla zaidde, aññí, añáttu edún manúic asé, aññí zetodin añár dec azad no ó, etodin aññí dec zan dibar lagibó hoi, wada tuáñrare deháiye de honnúa? Há? Tuáñra Allah, añár laká dua goijjó, héndilla hoiyé de íba honnúa? Tui eçé hoitó din hodún, iín kiyólla hoitó gelle beça? Há? Héndilla honó manúic de, muúntu aiyére de asé sina kúli diyére hotá hoitó no aiyé, muthó tuáñralla hítara baiddogoto no. Tuáñralla hítara baiddogoto no. Tuáñr loi zodi wada gorí, zettór mazé hotá yián hoibó, te decóitta thíyaye dekíbo yó, tar baade decóitta thíyaye saibó yó, se manúic, keén no keén. Yá tuáñrar loi honó hotá hoiyé de nái, wada diyé de nái, honó maincóre hotá hoiyé de nái, tuáñra ín kiyólla ano de hoóidde? Há? Íte tuáñrar zirma loitó buli hámaká tor muúntu ruaitó né? Há? Ó mare, tuáñrattú morgín hondilla dulla ar hoói no farom. Hámaká Abu Ammade zeén Allaré gobá gorí tíyaiyére, héndilla goríyére, hétolla diyól hána goillé de, ói aññí, héen hoódde no né? Yá noó héen goibó de. Ín ar misá hotá hoódde héen goibálla né? Kiyólla bekar, tuáñre yó no hoilé, tuáñr decóittaré wada no goré de óite gile, tuñí kene hítar biccác goríba? Aññí hoótte hoiyí héen hoibó? Há? Kiyólla goró de ín? Ítara hámaká añárar dec loi dibo bóli hoi, añárar loi wada goijjé, hoito tuáñra hoi faribá né forottú zai? Hóbordar, tuáñra nizoré nize báfo na. Inde añára honóttu no hoiyum, bekar hotá, yó hone hoódde en hoibálla né. Etolla híinor hotá kiyólla no hoódde bazi. Tará zedin aiyére, héndilla tuáñrar loi wada goré, hítara yó zaibo bóle, héen hoi wada goré, hédin tuáñra hotá iín ainnó na. Noóile kiyólla añáre hoóidde. Buzí faijjó bóli acá gorí né. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Báiyain, guccá bezar no óiyo na.